Margt bendir til þess að alifuglaræktun í einhverju mynd hafi verið á Íslandi alla tíð frá landnámi. Í fornritum er að finna frásagnir af alifuglum, bæði hænsnum og gæsum og í heimildum frá miðri 18. öld er greint frá hænsnum á hverjum einasta bæ í Öræfasveit. Er þeim lýst sem smávöxnum svörtum fuglum sem verpi vel, lifi á beit og ormum á sumrin en sé gefið saxað hey, mjólk og flautir yfir vetramánuðina. Lengst af héldu bændur alifugla í smáum stíl til nota heima fyrir, en samhliða þéttbýlismyndun og fyrir hluta þessarar aldar myndaðist markaður fyrir hænuegg. Eggjaneysla á sér þó langa sögu í okkar samfélagi því egg ýmissa bjargfugla hafa í gegnum aldirnar verið hluti af fæðu Íslendinga og oft verið mikið fyrir þeirri fæðu haft. Fram til ársins 1930 var talsvert flutt af eggjum til landsins frá Danmörku. Innflutningurinn var þó ekki reglulegur og gæði eggjana misjöfn. Því brugðu margir bakarar snemma á það ráð að koma á fót eigin hænsnabúum. Með tímanum jókst framleiðslan vegna aukinnar eftirspurnar og árið 1932 var félag eggjaframleiðenda stofnað. Á Reykjum í Mosfellsbæ býr helsti frumkvöðull okkar í alifuglarækt, Jón Guðmundsson, og rekur þar umfangsmikinn alifuglabúskap ásamt sonum sínum og tengdadóttur. Á uppvaxtarárum Jóns var hefðbundin landbúnaður á Reykjum, en alifuglaræktinni kynntist hann sem ungur maður í bandarískum landbúnaðarháskóla og flutti heim með sér þekkingu sem átti eftir að leggja grunninn að nútíma alifuglarækt á Íslandi. Og þegar ég byrjar að stúdera búfræðina þarna, þá verður strax fyrir mér þetta að þarna er búgrein sem lítið hefur verið sinnt og fáir hugsaðum nema svona sem tómstundastarf. Og í framhald af því þá er bréfaskriftið milli okkar feðganna, þá kviknaði hér hugmyndum að stofna hænsnabú hérna á Reykjum og það var gert í janúar 1946 að stofnaði hlutafélag. Aðal markmið búsins strax frá byrjun var að selja eggjaframleiðendum lifandi varphænuunga og voru fluttir inn fuglar af góðum dönskum stofni í því skyni. Fleira kom frá Danmörku, meðal annars bústjórinn sem sá alifuglaræktin á Reykjum þar til Jón kom úr námi árið 1947. Það má segja að það hefur verið stöðu og framför í þessu og það hefur verið þetta að til dæmis að hafa bara ákveði bú sem framleiti ungana en eggin voru hliðargrein, það var nýtt og að ná sér í viðskiptamenn og tryggja þeim unga á réttum tíma, leiðbeina þeim með fóður, með pláss, með hita og allt það sem þeir þurftu á að halda til þess að ala upp ungana. Þetta var starfið sem ég tók þetta við, nokkurs konar ráðunar starf. Á kreppuárunum lagðist innflutningur af, en þegar neyslan jókst á nýjan leik, gátu innlendir eggjabændur annað eftirspurn, jafnvel á stríðsárunum þegar hún jókst verulega. Hænsnahaldið var lengst af með hefðbundum hætti, hvort heldur varum að ræða hænsni til sveita eða í þéttbýli. Mikil breyting varð 1968 þegar sérstök búr fyrir varphænur komu til sögunar og opnuðu möguleika á stærri og tæknivætari búskap en áður tíðkaðist. Notkun búra er háð reglugerð aðbúnað og meðferð fugla og eru reglurnar talsvert strangari en almennt gerist í öðrum Evrópulöndum. Með búrunum hófst þróun sem verið hefur undanfarin ár og áratugi í búgreininni. Búum hefur fækkað en leið hafa starfandi eggjabú stækkað til muna og talsverðar hagræðingar gætt að þessu leiti í búgreininni. Árið 1920 voru hér 15.500 varphænsni. 1950 voru þau 97.000, 1990 215.000 og 1994 voru varphænsnin 174.000. Þótt varphænsnum hafi fækkað hefur hagræðing síðustu ára valdið því að 30 eggjabændur framleiða í dag svipað magn og 70 gerðu áður. Árleg eggjaneysla Íslendinga er 8,6 kíló að meðaltali á mann, en til dæmis Danir borða árlega 15 kíló að meðaltali. Íslenski neytendamarkaðurinn er ekki stór, því hafa alifuglabændur flutt til landsins frjóguð egg, svokölluð frjóegg, frá kynbótafuglum af góðum alþjóðlegum stofnum sem ræktaðir eru erlendis, en ræktun kynbótafugla er bæði tímafrek og kostnaðarsöm.
Er að ræða sitt hvorn fuglastofnin, því alifuglar sem henta vel til framleiðslu eggja, henta ekki til kjúklingaframleiðslu og öfugt. Við verðum að flytja inn reglulega á báðum stofnunum, því að í fyrsta lagi að þá er endingatími fuglana stuttur og í öðru lagi að þá er markaðurinn hér heima það lítill að það borgar sig enga veginn að vera með kynbætur eins og reknar eru fyrir stóra markað erlendis. Þannig að við verðum að gera þetta reglulega og það má líka benda á það að á grundvelli innflutningsreglna í sambandi við sjúkdóma að þá megum við ekki flytja inn daggamla fugla eins og gengur og gerist í viðskiptum með kynbótafugla út í löndum. Heldur verðum við að flytja inn frjóegg og menn eru ekki hreyfnir að því að vera að selja frá sér frjóegg sem að hægt er þá að nota áfram til ræktunar. Þannig að í samningum okkar við erlenda aðila er ákvæðan það að við megum ekki framrækta eða stunda kynbætur. Innflutningur á frjóeggjum er á vegum stofnunga, fyrirtækis eggjaframleiðenda og kjúklingabænda. Frjóegg sem flutt eru í einangrunarstöðu félagsins á Hvanneyri í Borgarfirði er oftast fengið frá Noregi, en heilbrigði norskra alifugla er með því besta sem gerist í heiminum. Innflutningur þaðan hefur því ásamt ströngum reglum sóttvarnir hér á landi gert það að verkum að algengir erlendir hænsnasjúkdómar hafa ekki borist hingað til lands. Heilbrigði íslensku alifuglana er almennt mjög gott og ströng ákvæði í nýlegri reglugerð um alifuglarækt hafa aukið smitgát á búunum. Ferlið í ræktuninni hefst á því að foreldrafuglum er ungað út hjá stofnunga á Hvanneyri. Eftir 12 vikna einangrun þar fara foreldrafuglar í stofnbú. Þar verpa þeir og er ungað út ungum til eggjaframleiðslu annars vegar og kjúklingaframleiðslu hins vegar. Ungar fara svo af stofnbúum til bænda á viðeigandi framleiðslubú. Stofnbú með útungun fyrir ýmist varpstofn eða holdastofn eru 7 talsins. Sóttvarnir eru miklar og þarf ákveðin fjarlægð að vera á milli starfsemi á mismunandi stigum, það er búa, útungunarstöðva og sláturhúsa. Foreldrafuglar, hanar og hænur sem koma frá einangrunarstöðinni eru sett saman á gólf þar sem þau tímgast. Reyndar er undantekning frá þessu á einu búi þar sem notaðar eru sæðingar. Foreldrafuglarnir verpa frjóum eggjum og eru þau tekin og sett í sérstaka bakka og inn í þar til gerða hitaskápa. Eftir 18 daga í skápunum, þar sem eggjónum er snúið, eru þau flutt í hérna eiginlegu útungunavél og 3 dögum síðar skríða ungar úr eggjum. Einstaks gamlir eru ungarnir svo sendir frá útungunabúunum til bænda. Þegar ungað er út af holdastofni fara allir ungar til kjúklingabænda. En eftir útungun á varpstofni þarf að kyngreina ungana. Eggin sem við borðum eru ófrjókuð egg og hanar þjóna litlu hlutverki á eggjabúum nema ef vera skildi til skrauts. Kyngreining á nýfættum ungum fer fram á stofnbúunum. Á Reykjum kyngreina þeir feðgar Jón og Guðmundur samkvæmt ævafornri austurlenskri aðferð sem borist hefur frá einni kynslóð til annarar í Asíu. Japanir standa í dag fremstir manna í kyngreiningum á fuglum og íslenskir alifuglabændur hafa á álagstímum sameinast að fá hinga til lands japanskan kyngreiningarmann. Lýsingin á þessu hafði ekki komist á myndir eða teikningar eða brent og þá var það sem amerísku prófessor fór til Japan og settist þar að í 1-2 ár þess að reyna að ná þessari teóríu út úr vitneskju þessara bænda sem voru oft að tíðum hvorki læsir eða skrifandi. Og þetta tókst honum fyrir rest og þannig barst þessi vitneskja og kunnátta til Ameríku. Svo kom í ljós að þeir stóðu að japanirnir með sína litlu hendur og nettu flinkumenn og góða sjón. Þeir stóðu öðrum framar í þessu þannig að þetta þróaðist í það að þeir tóku þetta alfarið að sér. Já, ég held bara allan heim. Á Vallá á Kjalanesi rekur Geir Gunnar Geirsson ásamt fjölskyldu sinni eitt stærsta eggjabú landsins þar sem 12 manns starfa að meðaltali. Eggjaframleiðslan er mjög reglubundin búskapur en hver varphæna skilar tæpum 15 kílóum af eggjum á ári. Varpið hefst þegar hænurnar eru 4 mánuða gamlar. Þá
Þá fara þær í sérstök varpbúr, en tæknivæðingin mikil í eggjaframleiðslunni. Jú, hænurnar hérna, þær eru búið í fjölbýli í þriggja hæða blokkum og eggin renna frá þeim jafnóðum og þau renna á færiband og færibandi færa þau inn í fram í pökkununa þar sem er fyrst þvottavél, þurrkari og síðan er eggin lýst, gölluð egg tekin frá og vélin tekur þau síðan og flokkar þau eftir þyngd, eftir stærðsansvöld. Íslensku eggjabúin eru flest staðsett nálægt þéttbýli sem skiptir miklu máli því eftir nákvæma flokkun og pökkun eru eggin send beint á neytendamarkað. Ali gæsir og ali endur hafa verið ræktaðar hér á landi langa hríð en ræktunin verið mjög sveiflukennd. Þá hafa kalkúnar einnig verið ræktaðar hér en segja má að framleiðsla þessara þriggja alifuglategunda miðist fyrst og fremst við stórháttíðir. Þótt kjúklingar séu algeng fæða nú, ekki síst á skyndibitastöðum, þá eru tiltölulega stutt síðan að Íslendingar og aðrir fóru að leggja sér hænsnakjöt til munns. Kjúklingaeldi ruddi sér ekki til rúms í heiminum fyrir en eftir seinni heimstyrjöldina og hófst hérlendis á Reykjum árið 1961. Í dag er kjúklingaræktin umfangsmesta fuglakjötsframleiðslan hér á landi. Íslensku framleiðendurnir eru 24 talsins og fjórir þeirra langstærstir. Á síðasta ári voru framleitt hér á landi tæp 1500 tonn af kjúklingakjöti. Þar af voru 700 tonn framleitt hjá Holtakjúklingi sem er stærsta kjúklingabú landsins. Dreifingamiðstöð fyrirtækisins er í Mosfellsbæ, en sjálf framleiðslan, það er útungun, uppeldi, slátrun og vinnsla afurðana, fer alfarið fram á Hellu í Rangárvallasýslu og eru starfsmenn þar fjölmargir. Samsetning fóðurs skiptir veigamiklu máli í alifuglaræktum. Fuglunum eru gefnar kjarnfóðurblöndur sem innihalda maís, hveiti, sojamjöl, vítamín og fleira, en innlend aðföng nýtast lítið í ræktuninni. Við bjóðum fuglum ekkit annað en fyrst og fremst fóður, það þýðir ekkit að hugsa neitt annað. Fóðurkostnaðurinn er hár hér á landi, mjög hár. Það er búið að tala mikið það hvað munurinn er mikill, en ég held ég mér fullir það að við erum með tvöfalt og upp í þrefalt hærri fóðurkostnað, heldur en Danir, eftir hvaða fóður búið að nota. Þótt alifuglaræktin hér á landi séum flest áþekkt því sem gerist í nágrannalöndunum, og verið sér að rækta fugla af sömu stofnum, þá eru umtalsverður munur á aðstæðum bænda í alifuglabúskap og vegur stærð markaðarins þar þungt. Árleg neysla á kjúklingakjöti á mann er hér á landi 6 kíló, en til samanburðar þá neytir hver Dani að meðaltali 13 kíló á ári. Þá er búgreinin einnig mjög viðkvæm fyrir áföllum og er þess skemmst að minnast þegar salmonellusýking kom upp á einu kjúklingabúi árið 1987. Þá voru framleitt 1800 tonn, en markaðurinn hrundi og 1989 var framleiðslan aðeins 1100 tonn. Sóttvarnir voru í framhaldinu hertar til muna. Og þá var tekið sem verulega á þeim málum og heilbrigðisyfirvöld fylgjast núna mjög vel með. Við erum komin með núna nýtt embætti sem er dýralæknir alifuglasjúkdóma og það er dýralæknir sem fylgist alveg með bæði eggja og kjúklingabændum. Og það eru tekin sýni af öllum fuglum, heilbrigðisyfirvöld sem fylgjast með ástandi. Sjúkdómavarnir hér eru svipaðar og gerist í Svíþjóð og Noregi og heilbrigði áþekkt í stofninum. En mun fleiri sjúkdóma er að finna í alifuglum annars staðar í Evrópu, víða sjúkdóma sem eru viðvarandi í búskapnum. En munurinn á ræktuninni hér og erlendis er ekki bara hvað heilbrigði varðar. Búrekstrar umhverfið eru margt frábrugðið. Ef við erum að tala kjúklinga á Íslandi og kjúklinga í
Danmörku. Þá erum við að tala um kannski að danskur bóndi setur inn 70.000 daggamla unga og eitt gólf. Íslenskur uppalandi, hann setur kannski 7.000 ef hann mikið. Þessi stærðamunur, hann vegur svo þungt, nú erum við að tala um að náttúrulega kjúklingar á Íslandi eigi að kosta það sama og í Danmörku og Hollandi. Og magnið hérna á Íslandi, það er bara grín að ætla sér að komast nýri þetta verð sem þið geta boðið út af þessum stærðarmun. Og náttúrulega erum við að kaupa fóður af þessum þjóðum, þannig að ég sé ekki að þeir selja okkur ódýrar fóður heldur en þeir notið sjálfir. Alifuglabændur leggja nú mikla áherslu á að minnka framleiðslukostnað í greininni og stendur fyrir dyrum innflutningur á nýjum alþjóðlegum afurðasömmum stofnum, annars vegar til framleiðslu á eggjum og hins vegar á kjúklingum. Til marks um muninn frá því sem nú er, vaxa kjúklingarnir af nýja holdastofninum mun hraðar en þeir sem fyrir eru. Og hver varphæna af nýja stofninum verpir árlega 19 kílóum af eggjum í stað 15 eins og nú er. Stofnarnir eru líka fóðurnýtnari. Þessi innflutningur fer að skila sér á neytendamarkað mitt næsta ár. Tilgangurinn með þessu er sá að geta boðið bændum hér upp á góða stofna, þekkta alþjóðlega stofna, sem eru þekkti fyrir að skila góðum afurðum. Ferskt íslenskt alifuglakjöt kemur senn á markað. En til þessa hefur aðeins mátt selja frosið fuglakjöt hér á landi. Bannið hefur heft vöruþróun og vinnslu á kjúklingakjöti, en þó er kjúklingaskinka framleitt hér og ýmsir tilbúnir réttir. Með leyfi fyrir fersksölu munu hins vegar möguleikar í vinnslu og sölu aukast mjög. Það hefur óskið framleiðanda á undanförnum árum að setja ferskt alifuglakjöt á markað. Og með þessum ágæta árangur sem við höfum náð í salmonella útrýmingunni eða baráttunni salmonellu að þá má búast við því að fersk kjöt komi á markað innan tíðar. Sem fyrr segir standa fyrir dyrum ýmsar breytingar í alifuglarækt og margir alifuglabændur telja að neysla á íslenskum eggjum og kjúklingum muni aukast á næstu árum, ekki síst í ljósi hollustu þessara afurða. Já, ég hef trú á því að neysla kjúklinga er eftir að þetta er aukast, þetta er kvíkjöt, þetta er hollustu vara. Og það er engin spurning líka með tímanum, við erum að fá betri stofna, við erum að fá betri nýtingu á húsakosti með aukinni sölu, við náum niður verði, þannig að ég er bjartsýnn á það að við höfum eftir að geta gert mun betur og gera það næsta árum.